Toki a, ni li lajo pi ma ali. Jan Joweri Museveni e jan lawa pi nanpa luka po pi ma Ukanta. Tan sike san ten luka la, un li lawa e ma Ukanta. Ni e tenpo lawa luka. Tenpo ni la anu pi ma Ukanta li lon. Un li wile e te un e jan lawa pi tenpo kama. Un aja e sike luka tu ten luka wan. Un li lon pona kin ki jan mute. Una li toki e te un li pali e tomo sona in sin kali. Una li toki kin e te un li awen lili e jaki kolona. Jan ante te li wile e te un li jan lawa e jan Bobi Wine. Un li lon pona ki jan Juna. Ona li wile e ante. Jan Wine li aja e sike san ten luka san. Un e jan Kanti. Tan anu Ukanta la utala li lon. Tenpo mun ten wan la, jan Wine li lon in tomo awen pi jan ike. Jan pi jan Wine li tawa utala. Jan pi awen lawa li moli e jan luka ten po. Tenpo ni la nanpa anu li lon. Taso nanpa anu ali li lon ala. Ken la jan Museveni li senli. Tenpo ni la un li jo e jan luka ten luka po kipisikenta. Tenpo suno pi nanpa ten la, jan Mike Pompeo li toki e te un li wile nimi e kulupu Utiun kulupu utala. Un li wile pali e ni ita suno ten luka po pi mun wan. Suno ni la ma Mewika li weka jan Trump tan jan lawa pi ma Mewika. Jan Pompeo li wile e te jan ali li sona e te kulupu Utiun li utala monsuta, li utala e jan pi ma ante, li lukin pakala ki jan pi utala ala, e tomo ma e nasin kali e kali telo esun. Jan lawa ajuta pi kulupu ma ali li toki e te lawa pi jan Pompeo li kama e jan mute pi moku ala. Tenpo ni la jan Jamania luka ten mi la li pilin ike li jo ala e moku. Tenpo kama la jan Jamania luka mion sin li jo ala e moku. Tan tenpo sike tu mi la ten luka la, utala li lon in ma Jamania. Kulupu Utiun te lon pona ki ma Ilan li lanpan e osa mute pi ma Jamania. Kulupu pi ma Alapi te ma Sutia li lawa e on, li utala ki kulupu Utiun. Ona li wile e jan lawa Apapu Mansuta ati. Ma Mewika li ajuta e kulupu Alapi ni. Utala li moli e jan Kenta mi la ten mi la. Kulupu pi ma ali li toki e te utala ni li pali e tenpo ike suli. Ona li toki e te jan luka san ten kipisikenta li pesoni e ajuta e awen. Tawa ma in ma Sulawesi la, jan luka wan ten luka tu, anu jan sin li moli. Tenpo suno ten luka pi mun wan la, ma li tawa kan suli luka osa tu. Jan mute li ajuta e jan Ulun. Tawa ma li pakala e jan pi Kenta na. Tima pi tawa ma e Meta luka wan mi la ki Majene. Palanta wan en minuto tu ten luka san la, tawa ma li lon in Intawo te anpa Meta ten mi la. Kulupu lawa pi ma Netelan li wile tawa weka tan ni. Kulupu lawa pi lanpan mani li toki e te kulupu mama tu ten mi la li pana ala e mani. Tenpo pu la kulupu lawa pi ma Netelan li tawa weka in suno ten luka tu pi mun san. Tenpo pi kulupu lawa sin ala la, kulupu lawa pi jan lawa Mark Rutte li awen lawa e ma Netelan. Jan lawa Rutte te li lawa e kulupu lawa san tan sike tu mi la ten. li toki e te kulupu lawa li awen lawa e lawa tan ike lili Kolona. Esun pini en kulupu pini tan Kolona li awen ki suno luka po pi mun tu. Ni li Lajo en toki ma, tawa pona.